this Ingwe is still playing with his baby Marla, like in the open, if anybody's interested. It's just me here. ¡José! ¡José! ¿Tienes un pitillo? ¡José! ¡José! ¡Es que no! ¡No tengo pitillo! ¡Joder, cómprate uno! ¡Que la comida que se espalda que estoy trabajando! ¡José! ¿Tienes un pitillo? ¡José! ¿Tienes un pitillo? ¡Pero mierda, que te mato! ¡Ay, ¡Que no para! tengo pitillo, hombre! ¡Que no tengo pitillo! ¡Cómprate pitillo! ¡Siempre estás pidiendo pitillos a la gente! ¡Cómprate tus propios pitillos! Pero, José, José, tienes un pitillo, José, José, un pitillo. ¡Manuel! ¡Ay, ¡Manuel, que no ay! te doy pitillos, hombre! ¡Cómprate tus pitillos! ¡Déjame en paz! ¡Rata de mierda! ¡Cómprate tus pitillos, hombre!